Te Atua ʻo tē tāmarumaru. Te Atua, te Fatu o te mau mea atoʻa. Tē parau nei tātou e ʻia ora na. Inanahi hoʻi e tē parau ra tātou e ʻia ora na. Nō te aha tātou, ʻaita tātou e parau e te Atua e ʻia ora na. E manava, e maeva i tō tātou fārereiraʻa i teie hora. Nā roto iāʻu nei te mono peretiteni mātāmua e haʻamāuruuru maitaʻi. Teie nā fenua e maha tā mātou i tiʻa mai i teie mahana. Teie ia fārereiraʻa tō tātou. Fārereiraʻa faʻahiahia. Nā roto iāʻu e tiʻa roa e haʻamāuruuru pāʻatoʻa ia tātou. Te mau tāʻatiraʻa tē putuputu mai i teie mahana, mau ʻāvaʻe. Tae noa atu ia mātou te rāhui nui. Parau mau, ʻaita tō mātou peretiteni te rāhui nui i tae mai. ʻO au rā te mono mātāmua, teie te mono piti, e teie, e roto i te tāʻatiraʻa, mātou i ʻāmui nō te rave i te ʻohipa. ʻUa tiʻa mai mātou, ʻo te haere e faʻaʻite i te mau motu atoʻa, e faʻaʻite atoʻa ia ʻoutou ē, teie mātou. ʻA hiʻo mai. Riro mātou e hiʻoraʻa nā ʻoutou i teie mahana. Te mea ia tāʻu e hinaʻaro ra e poroʻi roa nā mua. Māuruuru atoʻa te ʻauvaha. Te peretiteni o teie nei tāʻatiraʻa, tē hōroʻa i tōna manaʻo. Tā mātou e parau nei ē, māuruuru, e māuruuru maitaʻi.